runga i te karetai moana. He toro awe nui e topa ana. Tenei tō tairoa, ko Ōtākou e aumiha Tenei tō toka tu ko Piopiotahi e auharo. Tenei tō awanui ko Mataue e koro Riporipo mamae koe ki konei ki te tihi o Waiari hei aha i kī ai he wehi tō te takata whai noa. Tihei mauri ora! Tenei te ruru kaukau mai nei ki hae ma hitihiti, ki hae ma rakaraka tūpokonui o te ruru. Te rēkau he pō, he pō, he ao kāwa te mai e te tipua, mai e te tāwhito, mai e te kāhui o ngā ariki, mai e te tāwhiwhi o ngā atua, o e takina te mauri ko te mauri aho anō, kei runga ēnei tauira, kei runga ēnei taura, ā, kei runga tēnei kaupapa o te wiki nei, ā, te wiki o te reo Māori, ā, me tēnei Polyfest. Uhi, wero, haramai te toki, haumi e hui e, tae ki e. Ā, ko tēnei mihi atu ki o tātou nei Kingi Tūheitia, Potatau Te Wherowhero, te tuawhitu, kua hinga atu, e takoto ana ia kei runga te taupiri maunga, ā, ki te taha o rātou, te rārangi o te, te arikitanga, mai, moe mai, okioki, ā, takoto mai rā. Ngā mihi atu ki ngā mate huhua o te motu, mai Te Rerenga, wai, wai tae noa ki Rakiura, whiti atu ki te motu o Rēkohu, i ngā mate katoa, kua hinga atu, kua hinga mai, ā, haere, moe mai, okioki mai rā. Kāti. Ā, ka huri ki te kaupapa te rā nei, ā, ko tēnei tīmata ai tēnei, ā, o te wiki o te Polyfest. Mihi atu ki a koutou te hāpori, hā koe, hā, hā koro tae atu ki ngā tamariki, koutou o ngā mana, ngā reo, ngā waka, ā, koutou o te Moana nui ā Kiwa, koutou o ngā tāwahi katoa, huihui mai nei, ā te ahiahi nei, nō reira, Tēnā koutou nau mai, haere mai ki roto tēnei whare, kei runga te kaupapa ta rā nei. A koutou i ngā kura, a koutou o ngā kōhanga reo. E puta noa tona haka, waiata, nga mahi tinana o koutou nei kura katoa, no reira kia kia kaha, kia maia, kia manawa nui koutou i roto tenei wiki o te reo Maori. He he oranga mo koutou nga whakatipuranga o naianei, he oranga mo koutou nga whakatipuranga o nga ra āpōpō. Nō reira, koutou, ā, te rōpū kaiwhakahaere i tēnei wiki, koutou ngā kaiārahi, koutou i āwhina ērā kapa, tēnā rā koutou mō ana mahi whakahirahira mō te hāpori, ā, mō ngā tamariki mokopuna nō reira, tēnā rā koutou katoa. Nō reira, ā, i te mutunga o tēnei mihi, he mihi atu ki ō tātou nei Ariki nui, te Kuini Hau, ā, o ngā wai hono i te pō, ā, ko tēnei tīmata ai tōna kaupapa nunui. Mō, mō te, te Kingitanga, ā, e kawea ana tēnā kaupapa tōna pāpā, ā, te karanga ki a tātou ki te motu i roto tēnā kaupapa kotahitanga. Nō reira, tēnā koutou, kia ora koutou katoa. My great privilege, privilege to stand here uh, and open the kōrero to you all, welcome you here into the Edgar Stadium. Been another, another year and another week of Polyfest and all the schools, all the tamariki who have practiced uh, in earnest for this week to whakangahau uh, te katoa. Uh, so uh, congratulations to you all, mihi to your uh, energy, endeavour and uh, wish you well on te, te atamira, uh, puta noa tona kaha i roto tona, tona reo me ona waiata, puta noa ki te, ki te motu. Nō reira, tēnā koutou, kia ora koutou katoa. Ko te whare nei te whare o Te Ruahiriki hei whare kura mō Haetama ko Kawaihuka te awa waitaki rere atu ki Tawhakairo Arai te uru ki te tekoteko i whakatūria e tama ko Pukekura e Kokoroko e hine ka huri o Tarika ki te waha koi meatia he tipuna uia koe he poke tara koe Whakatupuna e koukou ana tōku uri. Ko Rakitāwhiao, ko Rakimata, ka puta mai a Manawa i te pūharakeke ki pari whakatauta, tae rakatira mai kia moki. Ko te uru ka whare. Ka mate atu ki Taraki, ka raka tōku mate. Ki purupuru te taringa ka pōtaetaia te taina nei i te mata paruparu e. Tere atu te maraka kaua. I te parekura ki Rakiura riro mai a te pahika mai i te hāpui a te ono i te whare kawa o Hawea te mana rapuwai I ō matua kei whea te uka wehiwehi ko haere ki tai rā uru mai ki ka puta ka hore haere nei e. Nō reira, i te hokonga whānui o ngā mahi ki whānau te moana, tēnā koutou, a koutou. Malo lei, Bulavinaka, kia ora ana, whakalofa lahi atu, tanoa ni, namaste, aloha peta. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. My name is Tagiilima Feleti, and uh, I'm one of the trustees for Te Mana Ahua Ake uh, Charitable Trust and Polyfest, or Otago Polyfest as it's um, more known in our region, is the primary uh, work or the primary uh, task that we have as trustees. And that is to ensure that we are able to have a festival. And it's about ensuring that we have staff and that we have the resources available. And the resources, whether we're applying for grants, whether we're begging, I shouldn't say stealing, but being influential in the networks that we have, um, not only here in Ōtepoti, but across the region and, and nationally. We'd like to welcome you to Polyfest 2024, which is our 31st festival, and I think that deserves a round of applause, don't you? So 31 years in the making, and it's been, um, it's a labour of love, as we all know, because um, it there's a lot of time and energy, and not just from us on this side of ensuring that we have a festival, but also for you as families, as communities, as schools, to ensure that your children, our tamariki, our mokopuna, right up to our older siblings, have an opportunity to grace this stage. And so we do this collaboratively, and our job is to ensure that we work and continue to grow uh, those relationships over the years. I have a couple of acknowledgements that I'd like to make. And I'd just like to acknowledge um, Edward Ellison, um, who spoke and, and opened for us. Um, and Edward is the māngai of Te Rūnaka um, Ōtākou, and just like to acknowledge his ongoing support um, and advocacy for Māori and for Pacific here in our region. And although he's, he had just finished on a Zoom call before coming in and having to do this. And so his work never stops. And so we'd just like to uh, say thank you and acknowledge that. And with a round of applause, thank you. He also acknowledged the recent passing of King Etu Heita, and I'd also like to acknowledge the passing earlier in the year of uh, Whanana Feso Collins, um, who was also a staunch advocate for Pacific, for Pacific families, for Pacific peoples, for Pacific communities, and, um, and also someone who was able to attend um, our festival. Our program that we have for this week um, is probably the biggest one that we've had for, well, since COVID. And so it is going to be a busy week. And so we really like to just thank you for your ongoing support of Otago Polyfest, um, your ongoing commitment to your children, um, to your loved ones who are able to, we've been practicing all year, and you probably know the songs and the, and the dances just as well as your children do, that you could also be up here on stage. But please um, enjoy the festival this week. Um, enjoy the village that we have set up next door. And that village is set up so that you can go through at your leisure, take in the stalls and the information that's available through there, but also um, get involved in some of the activities that will be set up for children um, and yourselves. So again, um, from myself, and we'll have another trustee uh, talk to you very shortly. Thank you very much for your attendance this evening. Enjoy Polyfest 2024. Fifth day. Mokore anō kia tuku mihi ki nā reo kua whārikitia i tēnei rā. He korowai manaaki, he āhuru mōwai mō tēnei kaupapa Polyfest 2024. Ā, me kī, te reo tuatahi o Te Moana nui a Kiwa, te reo tuarua o te whenua nei me te reo tuatoru o, o nā motu, nā whenua katoa kua tae mai ki te hāpai tēnei kaupapa, me mihi ka tika ki te katoa. Uh, I just uh, want to thank you on behalf of the trustees of Te Mana Ahua Ake Trust, um, myself, Yana Matapo, Tangilima Felete, and Angelina Kiori, who you'll see scooting around the place this week. Uh, and uh, we are absolutely um, humbly grateful. Uh, to everyone who has made this festival possible. Uh, there are so many people that we can't actually name everyone, but I think the most important people to thank of everybody are our mokopuna who take the stage. Because without them, we don't have a festival. And so let's give a big paki paki to all our mokopuna. They are our leaders for tomorrow, and we saw that recently at Tūrangawaewae with the new Queen. Kua tae mai ki te wā, it is our time. It is our time for our mokopuna, it is our time for our rangatahi to stand and be proud of who they are and not leave that at the door. So all of you come in with that whakaaro, come and tautoko our kaupapa, enjoy yourselves. We are proud to host Polyfest 2024. Kia ora na, koutou katoa.